ЦӀи мишта я? Солихь. Хьа еррига цӀи мишта я? Тайпан цӀи мишта я? Муружев Солихь ва. Масса шу даьннад? 14 шу. МалагӀа школе воагӀа хьо деша? КхоалагӀа. Солихь, гӀалгӀай меттала лев мишта оал? Лом. А тигр мишта оал? Хац. Хац, дикка уйла ел. ГӀалгӀай меттала телефона мишта оал хьа, из фу? Телефон. Телефон, я? ЦӀилерг оал цох гӀалгӀай меттала. ЦӀи мишта я? Фатима. Хьан тайпан я? ЦӀеча тайпан. МалагӀа школе ях хьо деша? КхоалагӀа школе. ГӀалгӀай меттала лев мишта оал? Лом. А медведь мишта оал? Че. Ага. Мухьаммад, дий хьа хаттар? Да, ну, са хаттараш геттара атта да. Хьал? Давай, тӀаккха лягушка мишта оал? Пхьитта оал. Хорошо. ЦӀи мишта я? Ясмина. Хьан тайпан я? Эгиева. МалагӀа школе ях хьо деша? Со деша третьей школе ях. ГӀалгӀай меттала мишта да из? КхоалагӀа школе деша со. МалагӀа городе? Малгобеке. ГӀалгӀай меттала? Малгобеке. О. Дика да, тахан Ӏийна хӀама яьй? Я, я. Завтрак даь дац? Да, да. А завтрак мишта оал гӀалгӀай меттала? Завтрак. Марта оал. А ужин? Чехача ужин да дий? Обед да, да. Обед да, да. А обед мишта оал тӀаккха гӀалгӀай? Обед сона хац, но ужин пхьера оал. Оал, обед мак оал. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Мичахьара ва хьо? МагӀалбикера ва со. ЦӀи мишта я? Абдурахим я са цӀи. Хьан тайпан ва хьо? Гаьгенаькъан тайпан ва со. МалагӀа школе ва хьо деша? КхоалагӀа школе ва со. Дика да. Города мишта оал гӀалгӀай меттала, хой? ГӀала. А кхы мишта ала йиш я? Шахьар. Шахьар ала йиш я. Тахан Ӏийна хӀама яьй? Яьй, яьй. Яьй, фу, мишта оал завтрака гӀалгӀай меттала? Март. А обеда мишта оал? Март. Март оал обеда. Мак оал обеда. А пхьера да дий тӀаккха? Я, да, да, иншаллахӀ. А пхьера фу яхар да, хой? Ужин. Ужин да дий? Поезда мишта оал гӀалгӀай меттала? Яла, сона хӀама хац. Хьаал ма. ЦӀера машен оал. ЦӀера машен оал. А телефона мишта оал гӀалгӀай меттала? Мишта? Зелерг оал. Зелерг, да, во. ХӀама во, вуц вана хьона. Липперг санна дийша хьажа, деш хетар са дийца, хьадувцаш. А липперг? Липперг дий, ягода дий, цхьа зӀамига. Ага. Персик мишта оал гӀалгӀай меттала? Фу. Персик. Шапша оал. Ролана, персик мишта оал гӀалгӀай меттала? Шапша. Машалла, ма дика хов. А банана? Ханапаст. Малгобек мишта оал гӀалгӀай меттала? МагӀалбик. Ай, машалла. А МагӀалбик фу яр, город яр? Город мишта оал гӀалгӀай меттала? Сона гӀала оалаш санна хетар, но дукха ха йоацаш шахьар оал аьнна хезад сона. Иштта оал, иштта оал. Село мишта оал гӀалгӀай меттала? Юрт. Дуй. Лев мишта оал гӀалгӀай меттала? Лом. Тигр мишта оал тӀаккха? Оал цо, амма тигр дакъа да аьле. Тигр дакъа оал. ГӀалгӀай меттала мишта да вай из? Ай, ма чӀоагӀа цӀокъ да аьле оал. Серьёзно? Кхы цхьа хьайба да вайна, снежный барс яхаш. Цох фу оал гӀалгӀай меттала? Леви тигри хьавӀашагӀту вай. Лом цӀокъ оал цох, е цӀокъ лом оал цох. ЦӀокъ лом оал цох. А цун бий йоалаяр фуй? ХӀа. Серьёзно. Зеллерг. Всё, нийса аьлар. Цу тӀа думац. АллахӀ раьза хилва, чӀоагӀа къахьийгар Ӏа тахан. Хьай гӀалгӀай мотт ховрг хьайийккхад Ӏа хьога. Белган. Машалла, машалла. Ер са эггара дика хьехархо яр гимназе, 20-й школа ювцаш. Эггара атта дар. Имя, фамилия, отчество на ингушском языке и город. Меднаькъан Мухьмад-Наьфа, гӀала МагӀалбик. Болх беш хьехархо я кхоалагӀча школе. Акхари дика довзий гӀалгӀай мотт? ДукхагӀдараш довз. Эггара атта дар. Ёжиках мишта оал? ЗӀий. ЗӀий. ХӀанз иштта, Мухьаммад, например, цхьа тигр дукха хьо оалаш хилча, мишта ала деза цунга? Цхьа лом дукха хьо. Лом, лев ма дий, а тигр? Ага. Тигр хилча цӀокъ дукха. Всё, цӀокъ да. Ну, сона дукха лом хетадар цун. Всё, лом хетадар, я. А снежный барс хилча, масала, укх сахьате Ӏодулдалча? ЦӀокъ лом. ЦӀокъ лом хургда. Гаьна никъ баьхам бий? Дукха баьб. Баьб. Самолётаца баьб, е поездаца баьб? Кемаца баьб, цӀермашинаца баьбац, бакъдар аьлча. Так, ой. Сона Дала раьза хилва. Хьона Даьла раьза хилва, Дала сагӀа долда хьона санна, Фатимай Даьла раьза хилва.